Yie mbuox meih mbuo, yie nyanc maiv njiec, meih mbuo caux bou daaih zoux hnyungv? M'sieqv, mingh buov hung nzuonx daaih camv hnoi aqv. Meih yietc deix hnyungv yaac mv nyanc, fungc haih yiem duqv laeh? Zien nyei niaa, buonv-sin gauh jienv jiex, sou yaac zuqc doqc, hnaangx yaac zuqc nyanc. Maiv doqc sou, maiv daic, maiv nyanc. Gaux aqv, gaux aqv, meih mbuo fungc hiuv hnyungv leiz. O, m'sieqv, meih nyanc deix dien yaac maiv nyanc, maiv nyanc, gorngv maiv nyanc, gengh maiv nyanc aqv. O, mv nyanc se mv nyanc aqv maah. Hei, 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 dorh mingh, dorh mingh. O. Maaih haaix nyungc? Meih nyei maa heuc yie mbuo dorh biouv torn daaih bun meih. Dorh mingh, dorh mingh. Haiz nyei fai? Bouh cuotv mingh. M'sieqv, m'sieqv, maiv yaac wuov lorqc. Maaih haaix nyungc sic fungc hnoi huaang leiz? Meih nyei maa ninh daaih naaiv ih zanc loh. Haa? Ziouv nyaam, m'sieqv ziouc hoqc njormh mingh. Yie nyei sieqv maiv suangx leiz camv nyei. O, benx camv nyei lorqc. Naaiv dauh fu'jueiv gengh faaux dorngx aqv. O, mingh lorz ndie-sai mangc gaax nyei sieqv. Duqv nyei lorqc. Hnangv haaix nor laeh? Fungc hnangv haaix nor laeh? Lai-hnaangx maiv laengz nyanc yaac aax. Meih se laengz nzuih bun ninh aqv naaiv. Haa? Hnangv ninh benx hnyungv cuotv daaih nor. Laaix maaih ganh ei gau ninh hnyouv cingx daaih hnangv nor maah. O, ndie-sai daaih loh. Ndie-sai. Gan jienv yie daaih oc. Mingh aqv. Naaiv se meih buangh Ziouv Gorx caux Ziouv Nyaam. O, duqv buangh Ziouv Maengc caux Ziouv Nyaam. O, zueiz maah, zueiz maah. Laengz zingh. Fin-saeng, meih zueiz maah. Laengz zingh. Naaiv dauh ndie-sai nyei hmien mueic hnangv jangx buatc jiex nor niaa. O, zien orqc, hmien gengh hnangv nying taaix nyei muoz-doic gorx nor niaa. O, hnangv nyei oc. Tov naaic Ziouv Gorx caux Ziouv Nyaam haih gorngv biauv zong maaih haaix dauh maiv longx fai? Nyei sieqv maiv nangc longx. O, se hnangv naaiv, ndie-sai ziouc mangc naaic muangx nanv, mangc baengc mienh nyei hmien, muangx baengc mienh nyei qiex, naaic baengc mienh nyei baengc, nanv baengc mienh nyei buoz-maeqc. O, meih gengh hiuv nyei. Maiv hiuv gorngv meih nyei sieqv benx hnyouv baengc fai? Orv, weic zuqc yie nyei sieqv oix mingh wuov ndiev Hnaangx Zou doqc sou. Yie maiv bun mingh, ninh cingx benx baengc kungx bueix coux hnangv. Ndie-sai meih gengh zuqc tengx mangc gaax ninh benx haaix nyungc baengc. Orv, ninh gengh benx guv guaix baengc. Aa? Benx guv guaix baengc? Ninh benx naaiv norm baengc naaic maaih ndie zorc nyei lorqc, mv baac ndie nongc gengh aqc duqv lorz haic nyei. Zorc duqv yie nyei sieqv baengc nongx, ndie jaaix maiv benx hnyouv, yie maaih nyaanh nyei. Mv baac naaiv deix ndie nyungc gengh se lorz aqc gorx. Orv, ndie-sai meih gengh gorngv daaih mangc gaax maah! Hnangv naaic meih muangx longx oc. Ei, ndie-sai, meih nyei 10 nyungc ndie naaic, meih gorngv nziaauc fai? Aa, ndie-sai aah, naaiv deix ndie naaic mingh haaix lorz duqv? Hnangv naaic, yie cingx gorngv meih mbuo nyei sieqv benx hnyouv nyei baengc nor maah. Hnyouv nyei baengc cingx oix zuqc longc hnyouv nyei ndie zorc. Ei, ndie hnyouv ndie zorc. Ei, ndie hnyouv naaic hnangv haaix nor? Hnangv gorngv meih nyei sieqv oix mingh Hnaangx Zou doqc sou, meih se nqoi nzuih bun ninh mingh aqv niaa. Hnangv meih laengz nzuih bun ninh mingh nor, yie hnamv daaih meih nyei sieqv nyei baengc zorc longx lorqc, gengh lorqc. Weic zuqc nduqc dauh m'sieqv dorn mingh caux m'jangc dorn juangc yiem, gengh haiz maiv bungx hnyouv, yie cingx daaih maiv bun ninh mingh. Orv, yie maaih yietc nyungc za'eix, maiv zuqc nzauh. Orv, haaix nyungc za'eix? Bun ninh zorng benx m'jangc dorn. Zorng benx m'jangc dorn. Hnangv m'sieqv nyei eix leiz mangc daaih, maiv suei m'jangc dorn junh zeiv mienh. Hnangv bun ninh zorng benx m'jangc dorn yaac maiv pioux, yietc deix zuangx dorn ziex dauh, liemh die maa ganh zungv mangc maiv cuotv. Aa, meih gengh gorngv jiex ndaangc mi'aqv lorqc. Yie ganh nyei sieqv dorh hlo daaih, hnangv haaix nor mangc mv cuotv laeh? O, zien nyei, fungc yietc deix mangc maiv cuotv. Gengh mangc maiv cuotv lorqc. Hnangv gorngv mangc maiv cuotv cingx bun ninh mingh. Ziouv gorngv nyei waac gengh zien nyei fai? Auv, zien nyei lorqc. Laengz zingh aqv, die. Auv, hei, naaic hnyouv, naaic zeiz meih nor. Yie m'sieqv yiem taaix lorqc. Ganh nyei sieqv yaac mangc maiv cuotv yietc deix. Meih naaic gengh henh zoux, henh zoux hnangv. A'jang meih zungv laengz nzuih mi'aqv, se bun ninh mingh aqv naaic maah. Laaix meih ganh ei gau ninh hnyouv cingx daaih hnangv naaic nor maah. M'sieqv tov leih aa die aa maa mingh aqv oc. Auv, hnangv naaic, hnangv haaix se hnangv haaix, mi'aqv, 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 mi'aqv. Longx aqv, meih die nqoi nzuih mi'aqv, nqongh jiez sin aqv. Laengz zingh camv aqv, die. fangx nzingc cen miaux, sieqv sieqv tuix laaix cen cen yaac. Gengh yuoqv gau. Gorx Saan, mingh ninh wuic zorng zoux maaih gong nyei fai? Aengx maaih 18 liuz jauv mv bei, hitv kuonx liuz mbuo maanc mingh maah. Buatc mienh camv mingh nziang-guanh nyei gengh jorm gau. Mbuo ganh i dauh hnangv, maaih mienh caux juangc jauv nor, zorqv ga'yaauc orqc. Ai, naaiv haaix nyungc guai daaih nyopv-nyopv nyei gu'kuotv lai. Gorx Saan, Gorx Saan, wuov dauh mienh aah, normh ndongc beu lorqc. Oix, meih mbuo oix mingh haaix? Mingh haaix aqv? Ei, meih zoux haaix nyungc aqv? Dongz buoz patv mienh. Auv, meih mv zeiz ga'naaiv hngongx nor. Meih ba'laqc ga'naaiv hngongx aqv. Tov zuiz camv, tov zuiz camv, yie gengh gorngv dorngc meih mi'aqv. Maiv benx hnyouv, maiv benx hnyouv. Yie mbuo yiem Baix Saalangx daaih. Oix mingh wuov ndiev Hnaangx Zou ninh Saalangx doqc sou. Aav, meih mingh doqc sou nor? Maiv zeiz, maiv zeiz lorqc. Yie nyei gorx Saan. Longx aqv, yie mbuo mv baac mingh Ni^san doqc sou. M'sieqv. Hei, meih naaic. M'sieqv yiem wuov biauv, meih heuc lorz ninh zoux haaix nyungc leiz? Yie hnamv taux hnangv m'sieqv ninh duqv caux mbuo mingh doqc sou nor gengh longx gau. Orv, gengh zien. Yie tov naaic gaax gorx meih. Naaic maah. Gorngv gorx meih yaac mingh Ni^san doqc sou nor? Zeiz nyei. Gorx meih yaac zeiz nyei fai? Zeiz nyei. Tov naaic gaax gorx nyei mbuox fongc heuc. Orv, yie fiuv youz fingx Zuoqv, mbuox heuc Ying Taaix. Orv, la'zuoqv gorx. Maiv gamh. Maiv hiuv meih heuc. Yie heuc Liangx Siamv Borx. Mbuo duqv buangh yiem ndaamv-jauv funx daaih gengh maaih yiem yunh oc. Maaih haaix nyungc tov njaaux deix oc. Zingh leiz, zingh leiz. Orv, haiz wuov dauh youz gorngv, wuov biauv aengx maaih dauh sieqv oix mingh doqc sou nyei fai? Orv, gorx meih maiv hiuv nor yie mbuox maah. Zeiz nyei. La'zuoqv gorx. Gorx-Liangx. Yie maaih waac yiem hnyouv, maiv hiuv hnangv haaix gorngv. Orv, maaih haaix nyungc yiem hnyouv nor, gorngv cuotv daaih maah. Hnangv naaic yie gorngv zaqc waac. Orv, cuotv jauv daaih maiv dorh duqv maaih hung aqv. Orv, maiv benx hnyouv, mbuo longc ndiangx-nquaah dorngx hung. Maiv hiuv gorx meih. Yie 16 hnyangx, meih ni? 17. Yie taaih ginx meih zoux gorx. Yie hnamv meih hnangv youz daaih. Ei, meih mbuo i dauh zoux haaix nyungc leiz? Yie mbuo juangc biou njuov ndunh naaiv. Hnangv haaix nyungc nor? Biou njuov ndunh? Aav? Orv, ninh gorngv baaix zoux muoz-doic. Aav? Orv, zeiz nyei lorqc, baaix nyiemz zoux muoz-doic. 關關雎鳩，在河之洲。唯女子与小人，为难养也。 近之则不逊，远之则怨。 子曰：饱食终日。 饱食终日。饱食终日。 Aengx maaih joux. 饱食终日。 Nyanc beuv nyanc guangc liuz aengx maaih joux. 下一句。 Nyanc beuv nyanc guangc jiex mingh niaa. Nyanc beuv nyanc guangc jiex mingh liuz aengx hnyouv sie niaa. Huh, ndiangx-huv gengh se zoux hnyouv yaac mv benx. 本土之强不可无。 Nyingv Taaix? Ei, mbuo buatc Nyingv Taaix nyei fai? Mv buatc. O, yie lorz meih mv buatc, maiv hiuv meih doqc sou nyei naaiv orqc. Doqc sou. Yie haiz Jiex Jiex gorngv meih maiv hiuv. Jiex Jiex? Jiex Jiex haaix nyungc laeh? A'jang fin-saeng naaic haaix nyungc waac meih? Nduqc dauh m'sieqv yungz fu'jueiv gengh naanh gau. Leih go youz jangx taux, nyiem fatv youz haaix. Maiv zuqc, maiv zuqc, gengh maiv zuqc. Zoux hnyungc yie dau mv zuqc fai? Maiv zeiz meih dau maiv zuqc. Sou nzaangc gorngv daaih maiv zuqc. M'jangc zeiz mienh, m'sieqv yaac zeiz mienh, mv zeiz fai? Loz-hnoi gouv waac gorngv, m'sieqv hnangv wuom-louc. Youz meih mv haiz mienh gorngv jiex fai? M'sieqv hnangv wuom-louc liuz hnangv haaix? Youz meih yiem loz-hnoi daaih deic-bung waaic weic m'sieqv mienh. Youz meih muangx longx oc. Gorx meih muangx oc. Gorx Saan, Gorx Saan. Maaih hnyouv sic. Mangc gaax meih, manc-manc gorngv maah. Yie haiz Yinc Cing gorngv, Zuqc Ying caux Butv-Juang gengh hniev gau. Haa? Hnangv naaic m'sieqv ninh buov haa mv bei lorqc. Yie mingh mangc gaax ninh. Mingh aqv maah. Ying Taaix, Ying Taaix, hnangv haaix nor? Liangx Ga'san zuov dangh hnangv haaix nor? Mv longx kouv nyei fai? O, mv zeiz lorqc, ninh coqv hoqc njormh mingh. Naaic haaix dauh? Yie lorqc. O, Gorx Liangx. Youz meih haiz hnangv haaix nor? Mv benx nyungc lorqc, buov haa maaih deix dien juangv caux jienv. Haa? Huv, faaux dorngx aqv. Sin jorm gorx, i muonz hmuangx aqv. Jangx hnoi daaih heuc ndie-sai daaih mangc gaax. Daaih, yie mangc gaax meih nyei buoz-maeqc. Maiv zuqc lorqc, yie wuov biauv dorh jienv ndie daaih nyei. Yie heuc Yinc Sin zouv jienv aqv. Liangx Gorx Saan, yie ganh gox ninh. Meih nzuonx mingh hitv kuonx maah. Maiv zuqc, ih muonz yie bueix naaiv. Haa? Meih gunv bungx hnyouv, yie yiem naaiv mbienx ninh. La'nyauv gorx meih hnangv lorqc. Gorx meih nzuonx aqv maah. Zoux hnyungv faix hnyouv, yie yiem naaiv lorqc. Ih muonz yie bueix naaiv mbienx meih. Hnangv meih hnyouv sie jangx nqaatv yie lorz daaih bun meih. Yinc Sin, meih mingh bueix ga'nyiec oc. Haa? Haaix nyungc nor? Ei, Liangx Gorx Saan, meih naaic doqc sou hiuv leiz nyei mienh, maiv zeiz waac yaac gorngv cuotv daaih. Zoux hnyungv? Dorn, sieqv, maiv zeiz i hmuangv, mbuo maiv haih juangc coux bueix. O, meih zoux hnyouv dorh yie mingh beiv m'sieqv dorn? Gorngv meih maiv zeiz m'sieqv mienh, meih hnangv haaix nor haih lorz wuom lorz hnaangx bun yie laeh? Weic zuqc meih maiv longx, maiv daan lorz wuom lorz hnaangx, dorh yie daaih zoux nouh zunc, yie yaac buangv hnyouv tengx. O, Yinc Sin, meih mingh duqv aqv. Ih muonz yie ganh liuc leiz. Ei, meih naaic gengh faaux dorngx aqv. Ninh gorngv, yie maiv gaengh caux haaix dauh juangc gen bueix jiex. Hnangv gorngv Liangx Gorx Saan meih oix bueix naaiv nor, meih oix zuqc dorh suangx homc daaih dimc bueix oc. Hnangv naaic se ei meih gorngv naaic aqv. Yinc Sin, meih heuc feix juoqv dorh suangx homc daaih bun yie. Yinc Sin, meih se zoux ei Liangx Gorx Saan mbuox wuov maah? Haa? Mingh aqv, mingh aqv, mingh aqv, mbuo mingh nzaaux sin. Mbuo mingh nyei fai? O, cuotv dangh, cuotv dangh, yie mingh nzaaux dangh, zorqv dangh lomh nzaaux sin lui-houx. Ei, mbuo yaac mingh oc. Nzaaux sin aqv. Nzaaux sin. Yie mv mingh. Zoux hnyungv laeh? Yie haiz maiv kuh yiem. Haa? O, hnangv meih mv mingh nor, yie yaac mv mingh aqv. A'jang mbuo gorngv taux haaix mi'aqv? Gorngv taux haaix mi'aqv? Ei, meih mangc hnyouv. Mingh, mingh nzaaux sin aqv. Zoux haaix nyungc aqv? Yie maiv oix mingh aqv. Mbuo mingh nzaaux sin aqv, duqv buo hnoi mi'aqv. Youz meih orqc. Meih mbietv lui saah? Zeiz nyei, laengz zingh, laengz zingh. Gengh maiv siau lorqc. Daaih, yie tengx. Meih mv zeiz m'sieqv dorn, buoz-zaux sopv caux yie fih hnangv nyei lorqc. Seix mangc gaax maah! Duqv nyei. Naaiv ziangx mi'aqv. O ho, nzueic gau. Lunx daaih ga'nzueic jiex m'sieqv dorn orqc. Eix, zungv tengx mbietv ziangx aqv, caux gorngv hnyungv camv leiz. O, tov zuiz, tov zuiz. Maaih haaix nyungc fai? O, youz meih. Gorx aah! Liangx Gorx Saan, fin-saeng lorz meih. O, longx aqv. Yie nyei sou yaac ziangx mi'aqv. Youz meih zuov dangh oc. Yie mingh dangh aengx daaih. Mingh aqv maah. M'sieqv, meih nyei die fungx fienx daaih. Zoux hnyouv? Zeiz mv zeiz heuc mbuo nzuonx? Haa? Zeiz nyei fai? Ninh mbuo gorngv aa maa maiv longx, kouv haic. Haiv, gengh nzauh haic dingc aqv. Hnangv naaic nzuonx aqv niaa. Meih gorngv duqv haic nyei lorqc. Zoux hnyouv haiz sieqv mv duqv liangx goux san fai? Ei, ga'naaiv hngongx aac! M'sieqv, m'sieqv, gorngv camv naaiv yie mborqv meih aqv. Daaih, daaih. Mangc gunv mangc, gormx nzengc mingh. Yiem zinh ndaangc ninh mbuo nzaeng liuz doqc sou jauv-louc, nyungc-nyungc longx jienv faaux. Daaih, daaih, yangh naaiv bung. Mbuo mingh lorz fin-saeng maa mi'aqv. Mingh lorz ninh zoux hnyouv laeh? Gorngv zien waac mbuox ninh, hnyouv hnamv hnangv haaix mbuox ninh hnyouv, mbuox ninh zoux heng mui nor maah. Haiz maiv kuh ziangh niaa. Mangc haaix nyungc laeh? Maaih haaix nyungc kuh mangc? Mangc dangh yie guaeqv meih mbuo. Zoux sic hnangv sieqv dorn nor. Yie haiz maiv oix nzuonx yaac zuqc nzuonx aqv. Laengz zingh fin-saeng maa. Zueiz jienv maah. Laengz zingh. Gorngv meih nyei maa maiv nongx, meih se nzuonx mingh mangc ninh maah. Zuov meih fin-saeng nzuonx daaih, yie manc daaih mbuox ninh. Dorh ziec fin-saeng maa. Fin-saeng maa. Aav, aengx maaih haaix nyungc fai? Maiv maaih nyungc lorqc. Njengv Taaix, meih maaih haaix nyungc waac se gorngv mbuox yie maah. Fin-saeng maa. Caux fin-saeng maa maaih nyungc fungc mbuox duqv laeh gorngv maah. Laengz zingh fin-saeng maa. A'jang mbuo gorngv taux i hnyangx-jeiv caux aiv maiv gaengh hnamv taux cai-doix nyei jauv. O, gox liangx, meih mangc, ih hnoi lungh maanz hmuangx, maiv dungx bun kuv ziangh hoc jiex. Mbuo i muoz daaih gorngv nzung waac-puix, bun maaih njien-youh hnyouv gauh yaauc saah. Yie hngongx, maiv ndongc meih. Maiv hnangv meih maaih wuonh zaang, zoux meih maiv hingh lorqc. Gox liangx, meih bungx duqv meih ganh aiv haic lorqc. Maiv zuqc oc. Zoux hnyouv maiv zuqc? O, youz meih zoux haaix nyungc ndongc naaic nzauh laeh? Gorx Liangx, meih mangc mbiauz yiem wuom-taan, youh mingh youh daaih, ninh mbuo yaac siev maiv duqv bun nqoi. Hnangv maaih dauh dauh diux daaih mbatc, ninh mbuo yietc liuz maiv zuqc bun nqoi lorqc. Gorngv hnangv naaic, duqv mbuo haih benx mbiauz nor gorx-youz orqc. O, wuov, meih mangc. Meih fungx qaqv ndouz yie nyei ndaamv laeh. Jin Tong Yu Ni hnangv haaix nor benx cai-doix? Orv, maiv haih benx cai-doix fai? Aeqv. Orv, meih mangc gaax wuov haaix dauh? Orv, naaiv gapv huon nyei fin-mienh, gunv njiec dorn caux sieqv nyei yiem yunh sic. Hnangv ninh benx gapv huon fin-mienh, zoux haaix nyungc maiv zorqv suiv-ziqv juangc ndouh jienv ninh mbuo i dauh dorn caux sieqv laeh? Ei. Mingh caux gorx. O, fin-saeng maa, dorh zieqc fin-saeng maa. O, Saan aac, bueix jienv maah. Saan Borx buatc meih ih hnoi hnyouv maiv henv yietc deix, meih haiz ndoqc nzauh haic fai? Zoux haaix nyungc? Yie jangx taux wuov biauv. Jangx taux biauv? Jangx taux biauv hnangv naaic se tov nzuonx aqv niaa. O, maiv zuqc lorqc, maiv zuqc. Hnangv naaic se bueix maah. Saan Borx, yie maaih joux waac nor hnamv oix mbuox meih. Fin-saeng maa maaih haaix nyungc waac? Fin-saeng maa gorngv taux haaix dauh laeh? Haa? Yingtaiv zeiz m'sieqv dorn nor? Zeiz nyei lorqc. Haa? Yingtaiv zeiz m'sieqv dorn? Gorngv hnangv naaic, Yingtaiv ganh zeiz juov nziex. Juov nziex naaic zeiz Yingtaiv ganh. Aa yaa, caux nyiem 3 hnyangx, juangc horqc dorngh 3 hnyangx zoux hnyouv yaac. Aa yaa! Gorngv hnangv naaic, ninh bungx ninh ganh bun yie orqc. Ninh bungx ninh ganh bun yie. Meih mbuo i dauh duqv dingc jienv doic aqv. Meih se njungh nzuonx mingh gorngv ninh aqv niaa. Njang hnoi ndorm mbuox liuz fin-saeng nzuonx mingh lorz Yingtaiv maah. Yie yaac hngongx hnangv ngongh nor lorqc. M'sieqv aah! M'sieqv! Liangx Gorx-Saan bun mienh daaih gorngv meih oc loh. Haa? Meih hnangv haaix nor hiuv? Yie hnangv haaix maiv hiuv. A'jang yiem gaengh ndaangc, yie buatc dauh m'gux yiem mbuo nyei biauv cuotv mingh. Haiz gorngv ninh mbuo daaih cou ninh saeng, daaih caux meih nyei die caangh laangh. Maiv zuqc gorngv lorqc, zeiz Liangx Gorx-Saan nyei mienh hnangv. Meih maiv hiuv, maiv dungx daaih gorngv. Ov, gengh zien nyei. Ov, m'sieqv aah, a'hmuangx buatc lapc-cuoqv nqoi i caax biangh, lapc-cuoqv nqoi i caax biangh, gengh maaih kuv fienx lorqc. Kuv fienx, kuv fienx, ih hnoi gengh se zien maaih kuv fienx. Ying Taic aah, yie jangx-jangx hnamv taux meih nyei mienh seix. Ih hnoi ziouc maaih mienh daaih naaic meih nyei ninh saeng. Hnangv naaic meih gorngv maiv zeiz kuv fienx aqv fai? Dorn hlo dorng jaa, sieqv hlo cuotv gaengh. Naaiv nzunc nyei gapv huon gengh zien zeiz tin bun nyei yiem yunh, yie yaac duqv laengz nzuih mi'aqv lorqc. Meih gorngv hnangv haaix nor laeh? Ying Taic, meih hiuv nyei fai? Gorngv meih mingh longc haaix dauh? Maiv hiuv deix meih bungx yie mingh longc haaix dauh mi'aqv. Naaiv nzunc nyei gapv huon gengh maiv zeiz fiuv sic oc. Hnangv gorngv cuotv daaih nor meih corc hiuv nyei lorqc. Daaih saeng nyei dorn maac wuonh cai niaa. Meih gorngv hnangv haaix laeh? Zoux hnyouv laeh? Yie maiv oix longc nqox. Ndongc naaic nyei maaih puix, zoux hnyouv maiv oix longc. Mienh haaix dauh yaac hiuv, maac wuonh cai lueic yaac lueic, aengx hnyouv camv dingc aqv. Orv, kungx haiz mienh sing, meih fungc maaih sienx naaic laeh? Yie maiv haih zoux ei die meih lorqc. Maiv muangx waac, maiv heuc lauh domh mienh. Yie laengz yiem biauv gox die maa taux gox. Meih gorngv haaix nyungc waac? Maaih haaix dauh sieqv hlo maiv longc nqox? Hnangv oix longc, yie yaac maiv longc maac wuonh cai. Orv, yie bieqc hnyouv aqv. Meih mingh doqc sou yiem Hnaangx Zou. Yinz Sing, meih gan m'sieqv mingh doqc sou buo hnyangx zoux nyungc mbuox yie. Yinz Sin, meih gorngv mbuox ninh maah! Dongh m'sieqv yiem Hangzou doqc sou wuov, duqv lengh waac caux Liangx Gorx-Saan zoux muoz-doic. I dauh hnamv doic yiem haaix maiv bun nqoi. Dongh oix nzuonx wuov, m'sieqv ninh duqv. Mv gorngv daaih. Yingx Taaix, meih. 怪不得好言相劝，劝不醒，却原来在外有了儿女情。美满姻缘你不愿，辜负老夫一片心。自从盘古开天地，哪有闺女自定亲？马家有财有势有美品，梁山伯他与我筑家难联姻。 Aa Die, yie caux Faam Baeqv juangc doqc sou buo hnyangx dongh fiem horpc eix. Yie gengh maiv laengz longc Maux Wuonx Cai lorqc. Yie bungx meih bun Maaiz Jai Ziouv mi'aqv. Lorz ziangx hnoi ziangh hoc aqv, fungc haih goiv waac laeh. Yie maiv haih zoux ei deix meih lorqc. Maiv benx dingc aqv. Meih gengh zoux duqv ndongc naaic qiex jiez laeh. Bun yie manc-manc caux ninh gorngv maah, meih gengh. Hnangv, meih haiz maiv oix longc yaac zuqc longc. Aa maa. Yingx Taaix aah, meih zungv hiuv duqv meih die nyei eix leiz nyei. Sic daaih taux ih zanc meih se laengz nzuih yie maah. Meih muangx maa oc. 埋怨爹爹做事差，不该将儿许马家。自从女儿回家乡，曾将忠情禀告妈。儿的娘啊。 Ninh mbuo Maaz Jaa Ziouv maaih zinh nyaanh maaih mengh hoc hlo. Meih nyei die duqv laengz nzuih mi'aqv, fungc haih tiuv hnyouv. Hnangv gorngv daaih meih ganh lorz nqox longc. Gorngv cuotv daaih mienh camv haiz yaac maiv nzueic niaa. Muangx maa nyei waac, meih se guaih laengz nzuih yiem maah. 寒梅期盼风雪夜，凤凰怎肯配乌鸦？出冷堂，把家劝是有福大，要成亲除非是日出西山铁树开花。 Yingx Taaix. Ziouv Nyaam, meih gorngv hnangv haaix nor zoux laeh? Heh, Liangx Saan Borx zoux haaix nyungc corc maiv gaamv daaih. M'sieqv liangx gorx saan daaih oc loh. Oi, mangc gaax meih benx sieqv, gengh nzueic gorx, zupc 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 nongx meih. Mangc gaax. 49. Aav? Cuotv mingh. Daaih, daaih, daaih maah, daaih. Yinxin aah! Mingh lorz zaah daaih bun liangx gorx saan mi'aqv. Naaic la'buo heuc meih mingh aqv, gorngv gan mingh aqv. M'sieqv. Gorx liangx. Yie duqv caux meih nyei dorc juangc horqc doqc sou. Ih hnoi yie liepc hnyouv daaih buangh. Meih nyei dorc nyiem nyei fai? Gorx liangx, meih samx mangc longx deix maah! O, meih. Yie Zeiz Ying Taaix. O. 3 hnyangx jiex daaih yie zorng benx m'jangc mingh doqc sou. Yie maiv hnamv gorngv haih duqv buangh gorx liangx meih. 3 hnyangx juangc yiem maaih meih goux yie. Ying Taaix gengh laengz zingh camv. O, youx meih. Doqc sou ziangh hoc mbuo zoux muoz-doic. Ih zanc meih zorng zuqv hnangv naaic nor, yie caux heuc meih zoux youz fai? Doqc sou ziangh hoc yie zorng m'jangc, meih heuc yie zoux youz. Ih zanc heuc zoux muoc yaac duqv nyei lorqc, gorx liangx. O, hnangv naaic, muoc meih. Gorx liangx. Gorx liangx, meih zueiz maah! Zueiz maah! Muoc, meih yaac zueiz maah! Liangx gorx saan, hopv zaah oc. Gorx liangx aah! Yiem mbuo bun nqoi liuz, meih longx nyei fai? Longx nyei. Muoc meih, yiem biauv se longx nyei saah? Laengz zingh gorx meih nzauh heix taux yie longx nyei. Gorx liangx, meih jiex jauv taux fai youc liepc hnyouv daaih lorz? Yie liepc hnyouv daaih. Aengx oix buangh meih nyei die maa nyeic daaih. Aengx hnamv jienv daaih buangh juov nziex. Juov nziex? Meih nyei nziex. O, dongh meih. 梁山伯与祝英台， Yien-sin, yie naaic meih. Gorx-Liangx. Yinh Taiv, meih, meih. Haa? Gengh maiv laengz tuix? Hnangv naaic yie se nzuonx aqv. Gorx-Liangx. Gorx Liangx, Gorx Liangx aah! Gorx Liangx, maiv zeiz yie zoux hnyouv jieqv bun meih oc. Weic zuqc yie maiv haih ngaengc jiex die nyei waac. Gorx Liangx aah! Ying Tai, Ying Tai, Ying Tai, Ying Tai. Saan Borx, Saan Borx, nyanc dangh ndie maah! Feix Juov, Feix Juov! Feix Juov ninh mv gaengh nzuonx lorqc. Maa, meih gorngv Ying Tai daaih nyei fai? Yie hnamv daaih, ninh daaih nyei lorqc. Siepv deix nyanc dangh ndie maah! Yie benx nyei baengc, mv zeiz ndie haih zorc duqv longx. Yie gamh nziex mv siau lorqc. Maiv zeiz hnangv naaic lorqc. Maa, tov duix camv. Laaic yie meih zuqc mun hnyouv. Saan Borx, meih hnyangx-jeiv corc lunx, mv dungx gorngv longc mv zuqc nyei waac. Hnamv mv taux mienh gorngv-baeqc zuqc fungx mienh gorngv-jieqv ndaangc. Maa, maa nyei en-zingh yungz doix yie hlo. Yie tov dapc ziex dieh nyei seix. Saan Borx.